Also, fang un. Paul? Ja, ech weess. Ja, ah, du, du mich, ja. Ja. Wat maache mir iwwerhaapt hei? Ech weess et net. Mer stinn eis hei just den Aarsch ofzefréieren an der Keelt, Ja, dat ass wierklech an net der wahr. Däischtert. Mir sinn am Fong heihinner komm an d'Schwäiz, ass et, he? Si mer an der Ja. Schwäiz, ja, fir Foto ze Du has maachen. geschlof am Auto, dofir weess dat net. Hues du matkritt, wou mer higefuer sinn? Nee, ech loosse mech gär iwwerraschen. Ja. Maja, fir e Foto vun der Mëllechstrooss ze maachen. Leider ass et awer esou, jo, d'Wieder spillt net mat. Nee. Mir haten awer gehofft. Virun allem ass Neimound gewiescht virun e puer Deeg. Et ass den Himmel stackdäischter am Fong, mee et huet geschneit, ass och schéin. Jo, mir haten awer berechent, dass et net giff schneien. An et schneit nach ëmmer e bëssen, et gesäit ee mengen ech net am Video, mee et schneit nach ëmmer e bëssen. Jo, dofir hunn ech och eng Mutz op an et ass keng Sonn. Also siche mer eng Alternativ an d'Alternativ ass mengen ech fir e bëssen ze erklären, wéi een dat mécht. Wéi mer et iwwerhaapt geplangt hunn, ne? Firwat Ja, mer, plangen an. firwat mer hei sinn an net doheem. Dat huet net nëmme mat der Landschaft ze dinn. Solle mer, solle mer ufänke mat engem Sujet? Ja. Ech proposéieren, Objektiver fir d'Mëllechstrooss ze fotograféieren. Do ginn et jo Wäitwénkel, 14 Millimeter, wat gëtt nach? Am Fong geet et relativ wäit, 24, 35, 50 Millimeter ass alles machbar. Dat eent ass vläit e bësse méi schwéier. Firwat ass dat da méi schwéier? Also ech géif mengen, fir een deen ufänkt, wier wat méi wäitwénkeleg wat besser. Dat heescht 14 Millimeter wier do tiptop, well do kriss de relativ vill vun der Mëllechstrooss op eng Foto drop. De Virdeel ass och, du kanns bei 14 Millimeter méi laang beliichten iert d'Stären ufänken am Fong Sträifen ze zéien. Wat, jo, wat elo bei 50 Millimeter natierlech vill méi schwiereg ass, denn do muss de vill méi kuerz beliichten, well s de soss direkt Stären hues. Ja, 14 Millimeter ass wuel méi einfach. Jo, well wat, wat beliichte mer do? Do ass bal 30 Sekonnen ouni Problem méiglech, ne? Du hues de d'Reegel fir dat auszerechnen, ne? Jo, do ginn et méi Reegelen. Déi eng ass méi prezis wéi déi aner. Läit eben un de Pixelen. D'Fënnefhonnerter Reegel. Jo, Dräihonnerter Reegel. Voilà, déi hëlt 100 Megapixel a Betracht. Déi déi seet, wann s de méi héich Megapixel hues, dofir hues de méi klenge Sputt wéi bei där anerer. Bei der 500er, do deels de am Fong einfach nëmmen duerch d'Brennwäit an da gëtt déi der Beliichtungszäit. Dann hues de natierlech den Nodeel, du muss den ISO vill méi héich eropsetzen an bei enger Eenzelfoto, wann s de dann do muss mat 5, 6000 ISO beliichten, hues de natierlech d'Gefor, datt et relativ rauscht d'Bild ne. Bei dem 14 Millimeter wanns de natierlech kanns 30 Sekonne beliichten hues de den ISO méi niddreg. Dat heescht am Résumé, een deen ufänkt, dee lo vläicht net dee beschte Fotoapparat huet, dee misst. Schneit erëm, kuck, mer gesinn einfach keng Stären, mee bon. Dee misst dann e 14 Millimeter huelen oder sou eppes an da giff en, wann en e Fullframe huet, Vollformat. Ja, mer, jo, mer rechnen elo net ëm. Firwat iwwerhaapt Vollformat? Firwat hëls de net méi e klenge Sensor? Bei selwechter Megapixelzuel sinn d'Pixele méi wäit auserneen, rauschen am Fong manner. Wann s de haut zwee där selwechter hëls, ass wat de Sensor méi grouss ass, wat et eigentlech manner rauscht bei gläichbleiwender Pixelzuel. Mee allgemeng, da soe mer 14 Millimeter, an da muss jo och eng oppe Blend sinn. Mee wann dat dann e 4,5 ass? Jo, domat fänkt mer un. Idealerweis wier natierlech esou en. Eng 1,4 Blend. Wéi eng Blend huele mer dann? Wat méi op, also wat méi eng kleng Zuel, 1,4, 1,8, wat besser. Mer huelen elo net F11, S16, well da kënnt guer keng Lut op den Sensor eran. Dat heescht natierlech idealerweis dann fir unzefänken 14 Millimeter Blend 1,4. Déi Objektiver kaschten natierlech och deementspriechend deier. Jo, ech mengen 2,8 dat kritt een bëlleg fir unzefänken. Voilà. Esou hunn ech och ugefaangen, hunn awer och eppes Dofir sinn deng Fotoe och dat wat se sinn. Kuck der dat doten un. Géi mol eng, géi mol, géi mol eng sichen, dass mer kënne weisen, wat mer iwwerhaapt, iwwer wat mer iwwerhaapt schwätzen. Ech ginn, ech ginn, ne? Eng Foto? Jo. Ok. Komm, weis eis se mol. Voilà. Ass mega, hein? Ja, gell? Sou, voilà, dat, jo, dat ass d'Zil am Fong, wat mer wëlles haten, ne? Just op enger aner Plaz elo, mee. Jo, ma dann hale mer dann elo fest, en gutt Objektiv. Kann ee jo och eng mol léine vun engem Kolleg. An dann, da ginn et jo Leit, déi wëlle vläicht e bësse méi wäit goen. Wat réits de deenen un? Sees de do och 14 Millimeter? Also ech perséinlech maachen elo emmer mat 24 Millimeter, wann ech just eng Foto maan ouni elo speziell Technike wéi Panorama, well mat 24 Millimeter gëtt natierlech den Zentrum, dee mer jo wëlle gesinn, bësse méi grouss. Mat 14 Millimeter kritt ee méi op d'Foto vun der Mëllechstrooss, mee den Zentrum, dee galakteschen Zentrum, ëm deen et am Fong geet, wou déi meeschte Gase jo sinn, deen déi meeschte Fuerwen huet, Ass am mannste gutt ze gesinn natierlech wann et en extreme Wäitwénkel ass. Jo, da kriss de mam Virdergrond natierlech bësse méi schwéier. Dat geet awer. Waart, ech ginn der mol eng sichen am 24 Millimeter. Da maach dat. Hei. Kuck. Wow. Gell? Jo. Immens. An do gesäit een, den Zentrum ass einfach bësse méi grouss, ne, dat ëm dat et am Fong geet. Dann hale mer dat fest, dass verschidden Brennwäite gutt sinn, deemno nodeem wat ee wëll. An da kann een och esou Panorama maachen, wéi een och vun enger normaler Landschaft dat maache kann. Ech mengen, dat, dat erkläre mer an engem anere Video, ne? Well ech hunn hei, waart, ech ginn e Panorama sichen. Oh, da mar séier. Jo, jo, eng Sekonn. Hei. Dat ass Panorama mat 24 Millimeter. Mäi Kapp gesäit een net méi. Ja, dat ass domm, ne? De Panorama ass méi schéi wéi däi Kapp, ne? Kanns de ewechhuelen, wann ech giff. Sou, voilà. Merci, dat ass léif. Hei de Panorama. An en plus de Virdeel hei, dat ass nach eng, eng, dofir hunn ech am Fong de Panorama gemaach. Hei um Panorama gesäit een de ganze Bou vun der. Oh, lo ass de Panorama erëm viru mengen Aen. Jo, merci, ok. De Bou. Am Fréijoer, ne? Maache mer dann en anere Video dodriwwer. Jo, well dat ass eng rëm en Thema am Fong fir sech. Op der selwechter Plaz? Jo, mer hu jo näischt ze dinn, ne? Mer maache jo keng Fotoen haut. Ech wëll awer dann do stoe fir deen. Jo. Ok. Mer hu jo keng Fotoen haut ze maachen. Et, et schneit nach ëmmer. Jo. Mer gesi keng. Ech kann awer dir hëllefen hei, dass du Stäre gesäis. An. Jo. Dat ass elo awer dat mannst hei. Zack. Sou, wéinstens een dee lo Stäre gesäit. Ja. Ech mengen, mir, mir gi lo mol een d'éischt een klengen drénken an dann kucke mer. Maache mer dat. Okay. Fir, fir, fir weiderzefueren an eisem Plang fir d'Mëllechstrooss.